Já, hér er þetta band passrás og þetta er þannig að þegar það er látíðni hér þá fer hún í gegnum spóluna auðvitað til jarðar þegar kemur hátíðni hérna út þá fer hún auðvitað til gegnum þéttin en þegar það er eigintíðni þegar við hann að jafnmikið hér og hér þessi formóla hérna hérna mútið til svona písunum rótin af eldsinu sé það það 4093 hessin fættu því þá hámarkið hérna út og þannig að kennilínan hún svona við eitthvað ákveðna tíðni þá háspenna hérna út og nú skulum við prófa að breyta já og nú skulum við prófa að breyta tíðninni og sjá til hérna hvernig þessi rás vinnur nú vorum við eigin tíðnina nú hámarks bláa spennan út nú lækka ég tíðnina ég lækka hana og þá sjáum við þá fer minna og minna út og kemur hérna í eigin tíðnina 4000 og eitthvað rið þú sé tíðnina hérna maður sjá hérna svona hérna sjáum við tíðnina 2500 eitthvað og svo þá fyrir hringu 4000 hérna þá verður þetta hámarkið nú fer ég, svo fer ég hærri tíðni þá minkar það aftur þannig að við ákveðna tíðni hérna í hringu 4000 þá fer hún svo tíðni í gegn en lægri tíðni og hærri tíðni þær stoppa þetta band passfilter hann hleypir bara í gegn ákveðinni tíðni og þetta til dæmis RF stigið í hérna öllum útarpstækjum það svona þá tjúnið þið hérna inn og hérna á við ákveðina tíðni þá fyrir hún bara í gegn og svo farið þið snúið hnappnum lengra í hærri tíðni eða minni tíðni og þá fáið þið minna í gegn band passfilter og þeir eru til með að tveim tegundum þetta sjáust hérna þetta það sem við erum með hérna hér og þessi virka líka alveg eins þeir eru búin til að spólu þétti og viðnami ok